Vawituka kan cross phun. Pathien zarin rongbawlna field-a mihai pha zo naw inla khawm ei hang um ve a. A thu el chau ni loin a tak ram ngeia, a tak taka phur suok ding hi a lo va tam de aw ti hi tam tak thu a min ngaituo suoktir a nih. Vawituk chu cross phunna hun kan nei a. Chuleiin ruol chun ka lungrila Bible chang ṭhen ṭhen a hung lang a. Chu suklangna hun chu hung hmang ka tum a. Chun cross kan phunna san le kan phunna hmun chu hai a video in lo en nuom le tiin a hnung tieng video tawite ka belsa chu chu in lo en ve dingin ei hung hril hmasa ni sien. Chun hi thu in ngaithlak le inzawm hin nangnia question tam tak hung pieng thei ta, chuhai chu comment box-a khan ei ngaidan hai ei hril tlang ding ni sien la. Tienlai ei pi le pu ringnawtu an lo ni lai khan thusim ser insun kha tam tak an nei a. Kawn laia in bawl chu a hrisel naw, boruok ṭha naw inlawnna a ni dam an ti a. Zawng lu ro umna hmun khawm loin an lo nei ngam ngai naw a. Thimbuta kawt hawng a ṭha naw an ti bawk a, an khar vawng hlak. Khurseko umna loin ei nei ngai naw ti dam, khurseko umna zawn lo ei nei ngai naw ti dam. An lo dam naw pal dam a ni chun, khursekoin a thaw ti dam an lo ring a. Ring zawn tam tak an lo nei hlak. Tienlai pi le pu hun laia an lo inser hai kha fe sawng peiin tu chen hin mi tam tak chun an la inser zing a, mi ṭhenkhat ruok chun an ngaisak thung ta naw. Tuhin nang te iengtin am i ngai a, nang le nang lo inhrilfie tum lem la. Ei Bible ei en chun Ephesi ziek bung 6 chang 12-a, ei i buonhai tisa le thisen an ni si naw a, inlalnahai le thuneinahai le hi inthim chunga khawvel roreltuhai le van hmunhaia thlarau suol umhai chu an ni lem a ti a. Hi taka inlalnahai le thuneinahai le inthim chunga khawvel roreltuhai ti hi tu am ieng am ei inkawktir tawl? Inthim chunga khawvel roreltuhai a ti hi a ieng zawng kha am ei inkawktir tawl a, mani in ei inkawktir tir kha lo inkawktir phawt el ei tih. Mithiemhai chun khawvel roreltu Bible an ti hin umzie inthuk tak a nei a nih an ti a. Khawvel sawrkar amanih thuneitu el ni lovin, boruoka thuneina lal Setan le a rawihai thununna hnuoia thuneina chelektuhai an nih an ti a nih. Setan le a rawihai. Ei i buonhai hi boruoka thuneina lal Setan le a rawihai an ni ti Bible-in a mi hril a. Tisa va hne thei an ni si naw leiin, ni ṭha naw, hun ṭha naw ei hne theina dingin hmangruo Kristien ralthuom famkim Pathienin a mi pek hrim a nih. Chuleiin chun hne theina Isu Krista ei nei a nih ti hi chieng takin Bible-in a mi hril a nih. Tienlai pi le pu thurosie hin vawisun Kristien nun hin umzie la nei a tiem ti hi in question um thei a nih. Chu chu nang le nang lo indon tum rawh le. Ringnawtu hun lai khan thurosie khawvel a aw bia khan ringna an innghat nasa em em a. Tu ruok hin chu tirko Paulan hieng ang hin a mi inchuktir ta thung lem a nih. Kolosa bung 2 chang 8. Fimkhur ro, chuong naw chun tukhawmin Krista thu ang ni loin, mihriem thurosie le khawvel a aw bi ang lemin, an thuvar le hlemna mei meiin ral lakin la rawi an ti cheu tiin. Tienlai chu thurosie le khawvel a aw bia det taka innghat hlak an ni a. Tuhin chu Isu Krista zarin iengma loa an chang zo ta. Chuleiin question hi taka hin mani le mani lo indon zawna lo inpe inla ei zuk nuom chu, Isu Krista neituhai chu tienlai thil tam tak an inser khan mi la chel zing thei a tiem ti hi. Annawleh Isu Krista neituhai chu tienlai pi le pu thurosie kha la chel zing ei tiem ti hi lo entuhai le hi video lo ngaituhai ei ngaidanhai kha comment box-a hin hang hril tlang ei ti le. Iengtin am a um, ei ngaidan iengtin am ei ngai a ti kha. Chun Lo cross kan va phun kan va fena video tawite chu lo en zawm ei tih. Hieng lai lo hi vawisun ni 29 April 2022 Zirtawp ni hin kan va fang a nih. An lo hin bak kuo um an ti a. Chuleiin chun lo hi an fak ngam ta naw a. An thaw ngam ta naw a. Cross phun dinga kan va fe a nih. Khi tieng hai khin bak kuo a um an ti a. Khu tieng khawm khun a um an ti a. Hi tieng khawm khin a um an ti a. Kha lei khan an ṭi ta a. Lo hi thaw ngam ta lo hai hi. Chu chu cross phun an lungril a um a. Vawisun hin cross phun ding kan va fe a nih. Zingkar bu fak hman khi khi an lo ṭu. Lo ṭua hin kan lang chawl phawt ding a nih, vawi khat. Cross kan i phun chu hi hi a nih. Hieng lai hi hmun lien rak lo, Khawhri hmingin lo an thaw pek a. Chu chu thlaihai tung an ta, hlo faiin enkawl vawng an ta. Amiruokchu a ra kha sik loin an inṭuoi hmang tir el ding a nih. Chu chu Khawhri thlem lungawina tiin Khawhri hminga a tuma lo an i thaw pekna ding hmun chu a nih. Hi lai multe hi nih, Khawhri ta dinga an thaw pek tumna chu. A lo tlang dung chu hi ngai khi ni a. Khi lai khi ṭu khel ti um sawn lo chu a la fe pei a muol chu.